because at the end of the day mina samaziwa kuti pakali pano pado anthu akudzigulira malo kuti kuli mavuto anthu akudzigulira malo khani lionena kuti alibe candidate kuti pipi. So because alibe candidate ena aona ngati kuti akozoka candidate yo because Daraucha zinthu zili bwino, he's weak, he's frail, he can't go out ukapanga campaign. So because of that anthu akudzigulira malo ena ali busy uzanthu no come 16 APM adzawina. Don't believe them. Afuna APM aziva kuti mwina ikafika nthawi kuti tsopano kodi nayo ministry bazafika povuta apite ndani kumeke kukapereka ma nominations mwina akhoza wasankhayo kakula nsaka ali busy APM chani zitheka iwo agangata aurama zilenga kuti na Central Region giant ka giant wakada zibazala pasandani ka uchokera kuti nobody knows. It's political nonsense. Amaliona giant ku Central Region so giant. Nobody calls themselves a giant unless somebody calls them. But let's leave it at that. Kuti wama yo akuna giant. Cholinga nonso mwendo funa running mate. Ndemuna muona ngati kuti akamanga mati mamenewa Friday the old man in Mangochi. What is this to Mangochi zeni? No, he's Blantyre. He's in Blantyre. Avula, are you sure? He's in Blantyre. What are you Mangochi? The old man in Blantyre. The old man in Blantyre. Not the old man who is now in Blantyre, our owner. Uragangata, agumenya di nkondo, ku Central Region, maboza mina mananyisa. Those are the lies that Gangata Chitsi, the old man, he can tell in the Central Region, could he vote DBB. I mean, my boss is taken good take a gombe. I'm a friend a chukirepo. To me, to conclude, it's good. Could we have some sensible Malawians, patriotic Malawians? I mean, another temba, Kubiro Gangata, could is very Zasi and Zachibwana, Zosa Enela, Zongo Panya Zigo, Komaso, Afuna Sogonese, future Anatu, which is very important to us as parents, to the president, to everybody, every citizen of this country. And I would remember so it's very important. It's number one thing. Because those are our children that are writing exams. The future of this country. Exactly, the future of this country. All of us one day will go. The country belongs to those children. Especially so July, Ulemba, what's this here? Nobody demonstrated that. And people are saying, what Gangada, Minamaganzas, what happened, get demonstrated. For the MC Alibi, for the MCBO, but you quote MCBO. There's a contention. Could MCB, MSCE, Siao, Chani, Alikukoti. Is that the reason why he thinks Sakos of Banga Chowdi, they should play around with it? So go on. People are talking. But at the end of the day, I'm sure it's also no Gondwa. Good is Banazvenezo, Zalegega. There's nothing that can come between Sugolanatu. Ndi Zigolino for Gangada Funa Sangraseka, we have Peter Mtarika Gumina Sanki, Kale, candidate, Kale, running mate, Zendu Zashibana. So it's good as I play. Did I did Togoze and how many Anabirago, Sabado, Kombe, Kondowe, Nanzao, Gazarama Diana. Gandasia in a medicine actually is not intentional or Samana Bita in Godero. Yes. To what Togoza. Mr. Mvula. Inendine naso chimodzimodzi kuti finally kuti muna anthu anzeru anapita kukumana ndi amene mwina mitu yawo ndiyoboyira ndiyokwiya kwambiri akupanga panika ino chisankho ichi ADPP akhala kuzimeya pamimba kwambiri pamtima kuti ife 20 September 2025 tilo amboma. So nthawi yakwana sana konzekere. So because alibeso the candidate pano, even as a party they don't know who is going to be their torchbearer. It doesn't change because so Mutuga de Rulibe. Yeah, you can run, but you can't hide it. No, you can't. So they are using my demo as a to keep the momentum going, so that the Andra tender hooks and as Wopa as the current agitated Basen and when the weak hearted will be saying, I'm going as Venice is it, Koma
tiatokoze ndithu amaCSOs amene anakalankhula ndagangata ndi machinery ya DPP imene imapanga mobilize mademo awo. Timamva malocation Mpangwemo, Chilimbamo, ku Lilongwe, ku Blanda, ku Mzuzu, kuti akutuma anyamata kupanga zikwanje, kugula zikwanje kwambiri, kukonzeka kuti to be war. So I don't know nkhondo yake iyi ndiye makonzeka kuti aipange ndi ndani, kama funa ape ndani, what of the reason yopangira. Mwina zimenezo ndikungokhala ngati being basi anthu antopola, anthu ankwiwa, anthu osazindikira kuti Malawi muno there's a properly constituted government. Muli boma remain nasankhidwa 2020 and there's a president with cabinet with the whole state machinery imene in existence. The fact that Chakwera does not pull punches kuyambula ndandu kuti bwana Munteteze does not make him less president. He's a full president. He one president amene alipo. Koma ngokhala udaka samafuna kuyambula ndi munthu. Akanakhala iwowo akanayamba kale Ntetezeni akanayamba kuwauza apolisi olwame kulazika manganthu from the platform pa political platform because azichita zimene ziwo akanakhala kuti virus pano yafika pa chimake ndithu kuocha manyumba kupanga zinthu za ndundundu zambiri. Koma Chakwera ndipo Malawi sanapange china chilichonse, sakupanga china chilichonse. Suti kulibe president yaye, but there is still only one president. Ine extension yanga njonena kuti mwina maCSOs amene ayambawo akhale joined ndanzawo. They should pump sense into agangata ndanzawo ku DPP who are still contesting that's mathematics, who are still contesting about kulembedwa ntchito kwa Justice Anabi Mtalimanja, the Chief Election Officer, who are still contesting kuti chisankho sachitike using mathematics, which is a necessary reform. Amene akufuna kuti tibwerere njira zakale zachabechabe kumene amabera zisankho and kumene zimabera zisankho to save nayo konkuno chisankho anachipanga nulify cha 2019 kuti chinaberedwa so sichitachitike and then court told us DPP it's only DPP imene ili mbiri ubera zisankho amene sanapangepo chisankho chabwinobwino choti chiyende bwinobwino. So that's the fact of life. So iwo amakumbukira kuti tipangepo za 2019 meaning kuti anthu aja analembesa amene makhala kupanga zina zake sali mkaundula akavoteso wina yese amene akufuna kuvota azivota chine their opinion ndiye kuti pamene payatota yese tikumpasa ufulu wake. So many singapake choncho singabwerere kuti we know that past is fraught with a lot of mistakes zinthu zoyipa. So ine ndikanapempha kweza bandigu lao awauzeso anthu avomere chisankho tipange tikozekere kuti azipita kusogolo because it seems anthu are fixated kunkania kulimbana ndi mathematics, kulimbana ndi Anabelo Talimanja, kulimbana ndi Andrew Best amene sangachoke pa mpando yawo palibe chifukwa so every day you are talking about, every week you want a demo, you want to destabilize panopo, you are trying to hype it kuti ikhale ngati the campaign thing. So choncho ya mwina tikonzekere atuluse candidate wawo kumene ali kumpangako ayambe kulankhula ndi anthu tikaone siti mazuwaso tomaenda bwanji apange aende pasi chongo Nyambado akafike pa filling station ya Nyambado tiaona kuti yayi akulema na bwinobwino. So ine ndikanena kuti zikoma kwambiri kuti mwina mademo kuti ndikulakwa kuti kukhale mademo siku or wiki imene anatha kulemba mayeso kufuna kuwapera ufulu anyamata ndi asikana athu and dziko lino limadalira mayeso a form 4 chikwenda amene anthu amasankhidwa kupita ku university ndikumene timapezera anyamata ndi asikana apite kukaphunzira uphunzitsi kumene timakapezera ana anyamata ndi asikana apite kugwira ntchito ya upolisi kugwira ntchito ya immigration kugwira ntchito iliyonse yakwame chilichonse tikafuna kuti anthu akhale pena pache awerengeke
timadalira form 4 yomweyo ndisangalembe form 4 akutupidwa ndi mademo panjapo akukuponya tiegas ora twena kuponya nkwankwa ngakhale mademo kuti paka mademo wacho kukonzekera ngati mupita nkhondo mufuna mpange chani chimene mufuna kuti kwene mufuna mpange chani mwina zimenezo nzochititsa manyazi agangata kumalimbikira mademo just because amene analipa namiwa akuti anapanga rafa choncho yayi nanga ino musamayi wale history yano fraud with zochitika zambiri anamiwa omweyo anankunda Brown mpingajira ndawo ina kunjo zinamiwa ozu stopping Brown kweli akuzo kufeza kucha yes kurata so zimeze amara mimi mpingajira namiwa aurera avula mafuta Brown pinga akuzana sidama iwa yana press officer house so zimakuza kwambiri zakaza personal so even panopa kama panga zitu ama panga kuna na mimi nakugwe chito house yana press office ya professor Peter yes ana kongo so zuri ni muntu ambaye ndi cadeti weni card holder Rajoga ronde 20 rauza Peter Mtereka nkugamba sidedi mfeke zima wao so ndicho njua panga magera chitu ya ganyu ya sidep pesa mesena wa Japan so mwina tizivomera kuti we can do better masanko wa akhale peaceful tikonzeke za masanko salimbane zote zikaenda paseu chipani chimene chili ndi platform kuti chikoza kupanga articulate ma policies zao pena pale possible chikufuna bora kusatira ndondomeko so it is strange kuti chipani is resorting kukapanga campaign pa street and with the sole aim kuti ife tizathana ndali yese amene tikudziwa kuti amapanga nawo mademo pa nthawi inake ora amene anali paseu ndio kuti pene tizikaenda m'manyumba tiziwa khapa kanga zimenezo umapanga ndi kuti ndi umbanda tumenewo are you going to say munthu unakhala demo akasatira opimene ukhala pano vimene tikulankhula ndi asate kumanyumba ndeza personal nakapene kukaombera ndi futi zikakhala zinthu zokwera zizabwino yayi andamagwira ntchito zosiyana so don't follow them kumanyumba so mwina pongolankhulapo I think alimene tisiyepo mwepo chabwino tathokoza kwambiri Mr. Mpola Mr. Mpekasambo nkhani imene muyimaliza bwanji Amvula ndi George agambapo nkhani ya maphunziro a mayeso a MCE ine ndimafuna ndingonena kuti powonjezera pali zinthu zambiri zofunikira zimene zikuchitika mdziko muno pa zonse zimene zikuchitikazi demonstrations maphokoso anabeno ntalimanja achoke Andrew Mpesi achoke ife sitisiya chani ndimafuna kuti ngati ena ali ndi volume ya makutu atsitse phokoso limene kuitsitsa volume chwa nkutsegula maso ndi makutu awo ku zinthu zina zofunika zimene zochitika mdziko muno mwachitsanzo kuliyongo kuti kukambapo panopa kuchokera pa C company kukafika pa crossroads akugumula pamene paja akumanga bridge yatsopano yodutsa anthu 4 magalimoto 4 kanda 3 ndiye kuti ukonso kuongezera kodutsa ma pedestrians anthu oyenda pansi kulumikiza lilongo kuntunda ndi lilongo asijana kuno akumanga kumene chipana kale ndiyo kale chikuja pa bridge paja kuzafika pa C company phindu la zinthu zimenezo nkuti anthu opanga ma business kaya ndi matenda amene akuthamanga nawo ku central hospital kaya ndi apolisi akukhwimitsa chitetezo zonse zija zidziyenda mwamsanga chifukwa pamene paja pamadzadzana ukangofika pa 6 miles kuti ukulowa mtawuni ndero ukonzekera kuti panopa ndikhala pa queue kwa nthawi yayitali zimene zija nzofunika kuti ziyepetse queue cholinga chake chimenechocho ndiye omvera ndioti amene mukutionera mudzifunsa mafunso ndanati mutsitsa kaye toni ya mademo toni ya chari kuti ana mafuna kapanga toni ya muganizire anasukulu
phindu lake amene akulemba mayeso muganizire zimene ntchito imene kugwiridwa mu Lilongwe msiti phindu lake ndiye mufananize kuti kodi phindu la zinthu ziwiri zimenezi lalikulu ku dziko ndi phindu lanji ndi chiti chimene chili ndi phindu lalikulu ku dziko pa zinthu ziwirizi. Ana akulemba mayeso kukonza tsogolo la dziko lino. Mwana amene akulemba mayeso mmodzi mwa iwo adzakhala mtsogoleri wa dziko lino, mmodzi mwa iwo adzakhala nduna ya boma, mmodzi mwa iwo adzakhala injiniya, dokotala amene adzachiza anzake, mphunzitsi. Ana ake ndi amene akulemba mayeso pano pa MCE. Mbali inayi ena akufuna kuti azikapanga ma demonstrations kudzikaphulitsidwa matiye gasi kumeneko zimene zikukonzedwazo ndiye kuti ena anyamata osamvetsetsa cholinga cha ma demonstrations amenewo ndiye kuti adzikakweranso zimene basi nkumathyola nkumagwetsa magetsa mmene kwawalira kuti Lilongwe muja adzikagwetsa. Ena uku akumanga miselo ku Central Hospital kukumangidwanso ku skulu kuamanganso makani ma hostel a skulu ya ana mwino apa mwamba kwambiri upstairs kweza mwamba kuti aongezere chiwerengero cha ana oti adzikaphunzira za unamwino kumeneko malingana nkukwera kwa chiwerengero cha dziko lino mpaka kale panopo tikufuna madokotala ambiri. Akufuna kuti zonsezo zidzikayima akamatisha ndiye musiyanitse phindu la zimenezi. Mwanimvetsa kale musiyanitse ndiye tikamakamba panopa tumakamba zimene zokuti komatu izizizi nzopanda phindu izi munali nthawi yoti mudakatha kulongosola zimene mukulimbana nazo panosi fa mudadziwa kalekale. Mwanimvetsa kale kaya nkhani mmene tikapanga ziganizo za mathematics mupanga nayo phokoso panoyi kumeneko kunali ma representatives anu adakatha kulongosola kupereka uthenga wochoka kwa inuyo kuti zimezo musapange koma adasainira mpaka nakupitiriza kusaina mpaka nakusainira kuti kaguleni mpaka nakusaina kuti kumapeto mudzinena kuti chotse zona boma lononga kalendala. Ndiye chimene chikufunika tidzipanga mdziko muno ndikusiyanitsa kuti kodi ichi ndi ichi kodi phindu lake lalikulu chimene chili ndi phindu lalikulu ku dziko ndi chani chimene chithandize kuti dziko linolo lidzapindule patsogolo ndi chani mwa zinthu ziwirizi. Tidzisiyanitsa zimenezo. Pomalizira pa nkhani imeneyi ndimangofuna ndinene kuti pali mwambi pachichewa amati kapanda mchokero amadana mmamina amwana. Kapanda mchokero amadana mmamina amwana. Ndikutanthauza chani munthu nkhani imene imakhuzana ndi mpongozi amene ndi mulesi sakagwire ntchito koma amati tsono nthawi yolima yakwana nkhani yolima ayi ine ndimangofuna kunzidya basi ine zimenezo ayi koma ndi amati kuti panopo kuti ndichoke bwanji akaona kuti mvula tsapa kuno kugwa kusakasaka kachifukwa kuti anthu aone kuti akuti zitsidzi kuwasangalatsa ndi amati basi mwana akangotera akachita ndi mamina ayi kutapita basi kusowa choti fo choti unene zimenezi zimene pakati pipi kusowa choti kuti mukuti phokoso luchoka pati koma izi muzidziwa nkhani zinthu izi muzidziwa izi zikuchoka pati kuti izi aliyense anthu sakumvetsa pamene muli ali ndi nthawi yoti mulongosole. Ndiye mwina Malawi tiyende aleka dzipanga maphokoso amenewo koma zikafika powonjeza kwambiri kuti zifuna sokoneza mwachitsanzo tukamba nkhani za zitukuko chimene ndi chinthu chofunika mwina iwo sadalephera kuzipanga zimenezo kukonza misewu chiwerengero chimakula magalimoto amakula umene uli udindo wa anthu unali udindo wa atsogoleri a dziko anthu imeneyo kuphatikiza papeta mthalika ntchito imene kuyidwa lero inali ntchito ya mtsogoleri wa dziko sikonjo. Yes zinthu zimene analephera iwowo anzawo akupanga iwo ajafuna kuti basi adzikapanga mwika maphokoso kumakapanga basi kumakathyolanso zimene zija sikuti kuchola kutina kuti ndetu mwene zimene akapange koma tikutengera ndi mmeza khazi uchitikira kumbuyo anthu aluza katundu wambirimbiri pano nkhani ndizikamba za maisozi ndiye mwina nthawi zina tidzikhala pansi nkumaganizira kuti kodi izi zitapanga kangati chifukwa pa Chingereza amati kusowa nzeru nkubwereza zinthu zimene sizinakupindulireni kubango zibwerezabe anthu amati kumene kunkupanda nzeru ndiye kuti mukulephera kukhala progressive pakaganizidwe kanu. Tapanga ma demonstrations taunonga zinthu za anthu sokoneza ma business kutani ndeti dzingopanga zimene zozo pamene tikapanga sizimatibweretsera phindu lililonse ndiye kuti mwina kusiya tione kuti kodi tikakhala bata kodi nsewu ukafikapo
kodi tikakhala bata anathu walemba mayeso akhoza chifukwa zimenezo ndi zimene tikufuna kodi tikakhala bata anthu amene akuthamanga za business kaya maofesi amene akupangisa kuti chuma chidzipita patsogolo zitheka zimenezo ngati zikutheka ndi zimenezo ndi zaphindu zofunika tikepo nzeru zathu tikepo mphamvu zathu zonse komanso tikepo chitetezo chathu chonse kuti dzikoli lipite patsogolo ndenda kondwa kwambiri kuti nkhani ya demonstrations aganiza mofatsa kuti apanga way kuti zaphindu kwambiri izi ndi ziti bwanji tiyang'ane kayi mtundawo izi zizisiyengani chabona tathokoza kwambiri Mr. Sambo zikomwambe nkhani imeneyi inali yofunika kwambiri podziwa kuti timakamba zoti mademo maina achitika mawa koma amene atamveramo kuti apanga suspend so inali yofunika tikambirane tifati pili nkhani nthawi yachiwiri patakali pautana kuti masabata awiri kapena atatu apitawa mwachitika zinthu zambiri m'Malawi muno zimene mtsogoleri wa dziko lino wachita zimene zikuoneka kuti zikupita zisogolo kwambiri mwachitsanzo ndimafuna imve ndemangano pa nkhani zimenezi nditi ziphatira nkhani zoti zingapo nkhani yoyamba ndi president wa dziko lino anali ku Nigeria kumene kunalinso msonkhano wa Afrexim Bank imene ndi bank yaikulu imene imathandiza maiko ambiri muno mu Africa kuphatikiza dziko la Malawi ndiye kumeneko mmene abwera president abwerako ndithu ndi anthu amati mituka kapena mphatso yapadera zikwatu anyamula zikwatu nkhani yaikulu kwambiri ndi nkhani imene akufuna kuti malo amene akufuna kuakhazikitsa kuti makampani osiyanasiyana akhoza kupita amene kumakambisa ntchito zosiyanasiyana zothandiza Malawi ntchito imeneyi Afrexim Bank avomereza awuzatithandiza ndi point number 1 imefuna ndipange kuti ndikufuna muyisunge yachiwiri taonanso kuti mwewo dzulo ladwisire anali ku Lilongwe kumene amatsegulira cancer center malo amenewa kwa nthawi yoyamba dziko la Malawi likhala ndi malo aboma amene azithandiza anthu amene akudwala matenda a cancer mbuyo monsemo takati kuvutika anthu akhala amapita ku India ndi mayiko osiyanasiyana tinaona kuti chaka chathachi president omwewo anazatsegulira chipata cha private cha cancer ku Blantyre cha Thompson Mpinga Njira anachonso zomene amasegula president anayimikiranso anaso komwe kuti anaso ikulu kwambiri poonesa kuti akonesa chidwi pa nkhani yolimbana ndi cancer mdziko muno so atsegula chipata cha boma chimene chinayamba chaka 2017 chipata chimenechi chidayambika koma akuti chidayima ndi president anati tiona kuti tipeze ndalama timalize chipatalachi ndatalowa mboma usati chipata chabweresa ndalama apanga wesesa ndithu pamodzi ndi bungwe la International Atomic Energy Agency kuti zonse ziyende bwinobwino ndikutheka padakali pano for the first time tili chipatala cha boma chothandiza ku matenda a cancer Malawi muno chimene president atsekula dzulo points amenepo tikuona mawa uno kuti tonse tikudziwa kuti kumangochi kuli msewu wa makomongochi makanjira umene anthu akhala kudikira kwa nthawi yayitali mbuyomu maninga ndi anthu akumangochi kumakanjira akhakudandaula kuti mwina anthu akamapangira ngati kampeni aya timanga boma linayesetsa kwambiri kuti lipange zotheka kuti utheke president analonjeza anthu akumakanjira adapita kwatsegulira chipatala kuti ntchito manga chipatala kumakanjira ku chipatala chachikulu chimene chamangidwa kumeneko awayamba kumanga chipatala chimenecho president anauza anthu amene kuti kuno kubwera nsewu ndipo nsewu mangidwa ndi adayamba ntchito yoti zimene zitheke ndalama akhala kufuna apo ndi apo kutolera panopo ndalama zonse zija zakwana timaona mawa uno kuti president asayinira zimene aphungu a malamulo anakambirana kuti kuchokera ku OPEC komanso ku bankina konse kubwere ndalama ndipo ndalama zimenezi padakali pano zavomerezedwa kutero kuti ndi kuti ntchito yonse panopo chasala nchokuti kuyambike no contractor ambe panga mobilize the resources zinthu zake pa ground kuti anthu kumangochi aone kuti ntchito ija yayamba ndende zinthu zitatu kapena zinayi zofunika zimene taziona zochitika mwazina zimene president a dziko lino achita timafuna tingomva ndemanga yanu pa zinthu zimenezi muwaona mene zinthu zikuyendera ndi mene zinthu zilili tikulowera kuti misakasakula zikombo kwambiri nkhani yofunika kwambiri ndipo nonjezere chimodzi pa zimene wanena kuti amapanga dzulo president madzulo amatsekula so fund ya chinyamata 2 billion 3 billion so la chinyamata azipeza achinyamata atukule miyoyo yawo so it is true that the past 2-3 weeks have been very productive in terms of zimene akuchita a president anthu ena amanena kuti amatinena even ifeyo ngati program ngati Timvetse kuti timabwera pano kudzanena kuti mdziko muno zonse zinthu zili bwino ndani na tsiku kuti ine sinanepo kuti pano ningabwere pa television
nkumatukwana Malawi kuti Malawi inu kunjako umene mulili zonse zanu nzabwino ndiyo ndikunama andine sinanamepo ine sinawabosa ndimana chilungamo ndine mtolankhani wa zaka zambiri nimadziwa kufunika kwanena chilungamo ndikakhala pano chifukwa chilungamo ndiyo currency ya utolankhani ndizo ndalama za utolankhani osatibodzayi so ine sinanenepo chimene mmanena ine ndanzangawa nkunena kuti despite mavuto amene tikukumana nawo koma in terms of the substance kuti kusuntha from point A to point B zikuchitika olopa banja munthu umatudzuka mama akamalakena kuti kadwala kangopanga maminazi anu na peka sambozicha kuti kumudzi chinachake chachitika kako kuti kuli matiro abale yako ka nyumbamo adona simulankhulane bwino umakhala kuti munthu zimachitika zezo in other words zotsinatsina tsiku ntsiku zilipo ndipo palibe president amene angapangisa kuti dziko lino likhale kuti kukacha mammawa tisakale chotsina chilichonse amene ngwabodza first imene lili moyo ndipo mavuto ndi mbali imodzi ya moyo tsiku koma mnyumbamo amazote olo titsina koma adada alipo ndipo mmene akuyendesa zinthu zawo tikupita kuchitsogolo ngati banja tikusuntha from point A to point B amakhulupirira anachi kamadamu akozolalalala komazote koma mkulu witu tikusuntha ni mmene zilili za president uyu sitikunena kuti president uyu ndiye kuti Amalawi kukacha nthawi zina kufika pa filling station mafuta palibe udzikozotheka tuka muno mafuta osapeza koma madzulo mafuta abwera uthira kaya chuma zinthu kukwera kachani tilipo totsina koma chimene nganene moopa mulungu nchonena kuti tikusuntha and zinthu zinochwa zija nizitsanzo zosonyeza kuti anthu ife tikusuntha something of substance is happening under this government, under this president, despite all these problems that we are encountering. Therefore ngati Malawi tikhale nchikhulupiriro, we should trust this president kuti something is happening ndipo eventually mavuto ambiri adzatha chisanzo anazija ndi chisanzo chabe ukamba ulendo waku Nigeria umene anapita ineyo ndikumbukira mmene ndimalankhula zapita mtharika la president manena kuti apita mtharika is laid back ngati president sitimamuona ulawo panga zinthu mwina maukhala usaini mapepala kapena ku office koma ifeyo samayenda analibe even foreign policy. This country was dead internationally. Nobody was coming here. Leo ndimaona minister akunkuyu akulengeza 6 July kuti president Boko wa Botswana akubwera ni machine amenacha ni machine ufuna kamana kwa munthu uyu ali passion is determined for his country even about Africa kuti akubwera kuno president amuita akubwera kunoko uzati panga inspire uzati pasa that same passion that he has. It's a great thing. It shows that this country has value to others. Ukambangani aku Nigeria, it's very simple. Ija banka ikulu nziko muno na amene afuna atikozere magwero complex kumeneko maybe people don't know. Kumeneko kukhale ma industries. Basically the president is trying to develop a side mujalili maoni kaya makata akuonjezeraso kanengo ija kuti khaira msifiri. Exactly. Kuti ma investors akamabwera azipeza kuti malo ali nawo kwabwino kuti anapanga develop zinthu zili bwino kuti kale zofunikira. That's basically what the president was doing. In other words, ku Nigeria ko amakapanga nkhani za investment. Dziko lino makampani abwera bwanji kuti ana awo amene amaliza masukuluwa azapeza ntchito investment. Even in Sonko kuti chuluke we need makampani azibwera kuno azakira ntchito azipeza Sonko kwa mwara. Great thing. Zulozuloli cancer center dziko lanje lopanda chipatala cha cancer anthu amavutika uzuzika usauka anthu opanda ndalama basi cancer death sentence akakupeza kuti kazodilero basi wanga wamanga amene ali ndalama ndiye khali ali ku India khali ali ku South Africa kaya kuti ku Egypt tsopano opanda ndalama cancer ikhale death sentence Kusera rujembekeza. Ujosha rujembekeza basi ndikuti akuti mulini kansa basi basi wanga na manga. Paja kuno chipatala kulibe. Kuti nichite mawiri ulendo. Ayi. Chipatala kuno kulibe. Pano and also ndora kansa azibiro chipatala. My experts wose under one roof.
abweresa equipment, machine, koma ma experts was under one roof. Wina wa radiology, wina wa chani, wina wa nutrition, ka wina wa surgery, ka chin, all under one roof. Even the profession, Yamado Urara, they are very happy. Kuti zachitika simenzi. It will make their work easier. Ugambangani ya mayuthi, ndiye mayuthi are the future of this country. Ndipo tulapenda manana kuti ya they're not the future. They are today. They need to move today. That future has arrived. The youth are the future. The youth are today. But how can they be of today? Ngati muda pasas bina kufuna ngongole tinantina kwa banga inspire kwa chita. Zindu zimene zibangisa kuti president uyungwa substance. Ukambazanse wakuma kanjira, I was laughing 3-4 weeks ago. I think I did they bought a few people but some of them blagazi kumangochi. Kuti so kuchedwa. That is kodi ukunde kuthanziru tu. Nanganse kumbuyo kukunalibe anthu akugamba kuti mayona bill ku parliament maphunga akugambirana maona president apita ku Saudi Arabia akakuti ukafuna ndalama zonkwapatsa kuti ndalama zibwere boma tu boma zimatenga nthawi. There's documentation be done parliament ikachani ndiye mukauza anthu kuti sewa kuchedwa kuti poti mmene zimakhala zaboma bodza lankunkhuliza broad daylight zolowera kunama nde sauchita manyasi. But Hakumangoji, they know the truth. That's why even if you have 10, 5, 20, or you go no substance. People of Mangoji, people of Magajira, I would always say, wow, where? The Bagamonas Gazizi, I was always a zona, but I'm not one Amiza, so wow, where? Sinusabo Masmendra, procedures, form count of Sarama procedure, with Amabella, or certain procedure, will be able to quote it, Zimajan. Exactly. So, to me, to conclude, Malawi, zotsina ziliko. Ndipo tosere mavezi zotsina zo. Koma, let's not lose focus. Let's not think to lose focus and lose confidence in Dr. Chakwera. Nedi kuzina miza. Zina zimabodza. People are blaming me. You don't just say, my message only to one, only nyoza. Ineyo, as long as ndugu judgment unena chilungamo. Probably ngani sute. Chilungamo nchakuti Peter Mutarika angote isantawi. It's not personal. Kabina kuti neyo ndibere pano nziza nyoza gogo ka ndinopanda ulemu ka ndinaje ine ndamuthaule nimalemekeza anthu akulako amvula ndimboni so nyamu yes nimalemekeza anthu akulako nimazo chimene ndikulankhula. Koma president is a different ball game altogether. I can't come here and lie kuti president Peter Mutarika kadabwera swakozo pakati chilose ngarama lepanga chilose 5 years ago. He could not jump on a plane upita ku Nigeria ukadimira ukatitengera vidalama vafunika. He could not go anywhere. He could not invite, he could not visit even my neighbors. My neighbors also were in Tsikomo. How do you, I mean, take Botswana for example. Botswana, Malawi mufuna ndikambe tufuna kuli ATM. Mining is one key thing. But iko dziko limene lingakaniko likozoposa Botswana kani ya mining. They are the largest producers of diamond in the world. Na mina kuzotiphunzitsa. So, kuda president awubweresa munthu wajonjo president. Umbweresa muno mdziko udzakhala nafe pa independence celebration. It shows kuti zinthu zikuyenda. A president upita ku Nigeria, umakumana anthu aku Nigeria kumeneko a Dangote has invested pompa pa Zambia. He has a cement company. Cement amapanga aje sale umagwisa chino tipeni ya Peter Mutarika. Kamene company Dangote ku Zambia. Why can't you bring cement uzakoza kuno kumangana as a plant ya cement or anything else and have a shit yeye ujazi even build a refinery ya mafuta ku Nigeria. Fedima vutika mafuta. A president apita ku Nigeria met him. There's another one that he made. Is it Tone Emeru? Another rich person. That's the kind of president that we want. The one that is visible, the one that is making things happen. Also, don't go gona, go car, can I want to surrounding him as it pusisa, Kumajita Zoiba in his name. Ambaga Ronena would if Muzasa Capital Trade, Mukazama Musanga Basi Basi, Muzone. I don't know. Are you the ones that you have been told? Who are you? Who are you? What is your name? But it shows the good Murumage Muzina. This is Zigolino, Cabana Zigolino. Ango Bankasipin to support Mutarika, good is against Zayende. Nefa Malawi should be used to Gangada, Vampando,
amati na khuluku azapitiriza khuluku kako tike achisale pa mpando wa president ife achisale afuna mpando wa president kapena amayi akunyumba sapange zimenezo. This is not personal, I repeat, this is not personal. I have nothing against the ABM. I think he did something for this country, and President Wanga, and President Watu. I need to respect him. But we need to move with time. But we need to move with time. His time is gone. Yes. His time is gone. This is the time for us as Chakwera to lead us and show us in next 5 years, 4 years, tizaona bwino kutsagalu mkukumba tienda abase mpata aprograza Chakwera titsutse galu tikumbe tione zimene kuti nazo akuti ATM tione kuti ATM imeneyi ayipushadi ndipo 5 years time zinthu zisintha kukasiya ngati kuli rutayo amutulutsa tiyamba kudya mdziko muno. That's what we want. Not good in Hawi, not had to be just to please Peter Mutharika because they want to go on. I mean, as Zabag, Azaran, Zmamarisa for me. So, the past 2-3 weeks, another reason why Malawi to our eyes on the ball. Let's focus. Let's wait. Let's be hopeful. Zikuvoda, it is true. No doubt about it. Zikutina, no doubt about it. Let's not tembenugeso no, let's just be focused on this thing and take it to its rightful end. We need to see the bomb. Chabwino. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mr. Mvula. Izona kuti mina tiyambire zimene zachitidwa pakati pa zina zoti zabwerera mu mbuyo. Nganene kuti mina 2 weeks yakhala yopindulitsa kwambiri. Chikuti muone kuti president anapita Nigeria kuja akumana ndi anthu ofunika kukumana nawo. Muna ndikanakumana nawo 10 years ago Dangote wa Eromelo. Ndi company sakuvutika za cement sakuvutika zoti mafuta tikapeza kuti poze wina Dangote refinery ndi pafupi pa sikuti so zotivuta tikanakhala kugwirizana kuti panga bwanji. So banki imene inatitana kumeneko yonse tikanakhala kuti kukambira nayo bwinobwino ngati kuyamba katikale pano tiliso pasogolo kwambiri osati kukambira nawo kungobwereka ndalama za madola tiike ngati forex tina yokwanira tikuzinamiza toka koma ili ngongole si zinzoyenera. So ndizoona kuti muziko muno tili ndi mavuto osiyana koma progress ikodeka kuti ndondomeko zopitira bwina kusogolo zikuoneka. Chikwa panopo pali program osati oti lero yayi koma onera kuti ziko ili going forward because ngati strategy yakuichula bwana president ya ATM agriculture expansion mega farms kubweresa banki yoti mwina ya yothandiza alimi nifi kubwera ndalama zoti zikathandiza anthu azikakongola usira nduti tingokhala ndalama za nifi za anthu azingolandira fertilizer olere mwina zimene ndi progressive nkhani yoti mbali ndi manufacturing ndi chinthu chabwino because zimene anene magwero yo ndi ndondomeko yabwino kwambiri yonena kuti idithandiza chifukwa ndi kuti tikupanga create ma industrial shells oti ma investors akamabwera azapeza kuti ndi malo amene already serviced ali magesi aliko madzi aliko misewu iliko chilichonse chilipo chongofuna kuti iwo wazipanga connect ndi kuyamba kupeza ndalama zotipanga. Then pali zinthu zofuna kuti Malawi Development Corporation Bank yekubwera ndi kuti zimene zakhala zovuta kukwekera Malawi pozapanga business ndi anthu amene angabwere kuchokera kunja. Mavuto pano tili nawo ndithu koma wina chimene chimandisangalatsa kwambiri chotera kuti unlike zaka za mbuyo mavutowa akupeza ndi aliyense ngakhale wa MCP kawa PP kawa chani chipani chilichonse chimene chilipo akudusa nyengo yofanana. Mbuyomu before 2020 pamakhala ena amene amazicha kuti defend aboma ife mavuto samatata samapeza. You had a government which was captured by a party system ya chipani imene sipano imakajia menejo kulandira kuma mafuta aboma kutenga makamuta aboma ora mastachore okugirisa ntchito makampani mastachore ngati za chipani kupanga so zimene zija sizimakhala bwino yayi. Panopo sitimaona MCP ukalowa kuboma sitinaone
ngati mwaona tiuzeni kuti ya wanalo wako koma still there's a separation, clear separation. This is government rimayambira paboma kupita kuti kupita uko, and these are party issues zikupita kwina achipaniwo siri kuwaona kuti akulowamo akupita ku Capitol Hill wala kupita ku Escom wala kupita ku City kwa jia kumene kukalamula masiwo olukakubwera kuno ku APC olukupita ku polisi kutenga pesa kuti bakaona polisi akunyamula mapate followers siri uziona. That is peaceful. Siri kuona mbendera za MCP zili pali poso petu mwena kwa kuti government function siri uziona koma tikuona mbendera za boma tikuona kutapa kwa kubwera chakwera. So that is a normal country. So ziko zimakali captured ndi anthu amene asali kuendesa boma at that particular time. So zimene zimwena nzabwino. Then nkhani zina zimene zilipo zokhuza ndi cancer center ndizoona kuti imene ja ndalama tikuononga zambiri zolimbana ndi cancer Malawi muno, and tathokoza president po kakhazikisa center imene ja komanso tathokozeso anthu ngati ulendo wa Thompson Mpinganjira amene nawonso anayambisa asukana kuthandizira. That is being a good citizen. Umenewo ndiye munthu wabwino wa business amene amaziwa kuti must give back to my country, to the people. Ine ndapanga ndalama ndi anthuwa koma ndalama zonso tiyabwezere munjira ina. So you have people like Thompson Mpinganjira, you have people like Simbi, you have people like alipo wendo Korea mpasa ndena Malawi amene wenda Zombe who are giving back to this society. And manager to safety zakumbukira kwa tokoza kwambiri kwa ndaso also wendo muli they have got their own mistakes but they are investing into the uziko lao akuonesa kuti they are giving back, employing people, employing Malawians and providing my service amene mwina kare kana katu kulvira mwenye waka olandera utati pagira koma these are doing it in their own country. And that's so many other Malawians amene panopo who are stepping up to the plate kuti atandize and jimetinga pepe inayo njona kuti Malawi ari jense amene anapoze school ku Malawi kuno anapita kandi ku university ka college ka ku technical school must take part in the development of the country. Ari jense. If this country is not doing well, it's because, and if you open up school, if you oppose life, we are not helping this country. Nobody should sit back and think, no, this is the job. No, every Malawian anapita ku college in whatever status, apange invest zero zake zonse kuti athandize. Whether in Malawi here, kuli ku UK, ku Botswana, koma you must remember kuti my roots kwathu ndi kwathu. Nobody will develop this country other than ife wa Malawi mogwirizana. So upandu wodigawa kuti ife ndife DBB ife ndife auje zingakhale pamodzi na zatu mezi zoipa. Let us all work together for the development of this country. Tipikisane mundale, but nothing more than kupikisana kundale. Kwinaku tiziendera mosi. Then nkani ina yokundulesa ina ya Chinyamata initiative ya youth initiative imena aiyamba a president because that matter ndemena makhala salira kwambiri mu society yathu. And yesterday a president anachoraso nkani yoti funding ya Medicare yokhuzana ndi za moyo zathu kwa azatu azungu amene achosa ma programs ambiri amene tinali nawo kumalawi kuno. It means therefore we must have our own way of mobilizing resources kuti tizipanga miti ma healthcare needs athu tindi mavuto ankhani HIV AIDS ndi vuto lathu lalikulu kwambiri matenda ena ndi ena kani kolera malaria TB ndi zina zambiri zikadali zinthu zikutipasa chipinjo. So our president mwachita bwino kukhala ndi masomphenya although akubwera after masankho koma we hope kuti masankho ndi formality yona kuti ino mudutsa basi and muzapitiza zona zabwino zimene zakhala planned kupita kutsogolo. Ndichifukwa yake mwina tinganene kuti ndi bwino tisakhale ndi maganizo onena kuti ndoti awawa abwerere pomwe pa iyayi ngati munthu akuchita bwino ndi ma programs abwino progressive otukula ziko ndi genuinely osati kungokhala ndi mtima kuti ife munatichosa mboma tinaluza boma mwendo uli mamba sitinabe kwambiri sitinapange zinthu zolakwika imene ndi maganizo ena koma development ya ziko
it would be nice kuti mwina 10 years yachakwera ikhale sustained kuti tione zimene zingabwere after that 10 years. Chabwino, ndathokoza kwambiri Mr. Mvula. Mr. Mpikasambo, ndimangani ndio tani nkhani imene. Mmene machula nkhani ya ulendo wa ku Nigeria. Chabwino. Mmene machula nkhani ya nsewu wa makanjira. Mmene machula nkhani ya kutsegulidwa kwa cancer center. Mmene machula nkhani ya kutsegulidwa kwa fund ya 3 billion ya achinyamata. Zinandikumbutsa kuti ifeyo mbadwo uno ndife bridge ya mbadwo wa makolo athu ndi mbadwo wa achinyamata umene amautsegulira fund uja. Ifeyo takhala pano mukationa iji athu ndife bridge ya mibadwo iwiri. Mbadwo wina uli uku, mbadwo wina uli kutsogoloko. Mbadwo wakutsogoloko sukudziwa kuti nkhani ya mafactory akubwezeretsanso kudzera ku Magwero Industrial Park kuti mafactory wada alipo kale kumbuyo. Mbadwo umene uja sukudziwa kutsogoloko. Mbadwo umene uja sukudziwa kuti misewu yolimba imene akumanga achakwera ida alipo, ndipo chitsanzo china ndi msewu wa M1. Ndipo kwa anthu akumwera mudziwe kuti tikamanena kuti misewu yolimba lerolo tikuyankhula pano, anthu akumwera muli ndi chitsanzo chachikulu, pa Chingereza amati a living example ya zinthu za mdziko zimene misewu imayenera kumangidwira. Lerolo mukachoka pa court kulimbi pali misewu iwiri. Msewu wina umadutsa kwa Nkando, msewu wina umadutsa mutii kwa misewu yonse imakafika kumplanje. Misewu inamangidwa nthawi ziwiri zosiyana, koma misewu imeneyi mukayona pano paso ili makondishoni awiri osiyana. Umene udamangidwa kalekale udakali wolimba, koma umene wamangidwa posachedwa pano pa othakale. Chimenecho kwa anthu akumwera chikhale chitsanzo chachikulu choti mukamaona misewu iri imeneyi mudzidziwa kusiyana kwa nzeru ndi chidwi kwa atsogoleri pa dziko lawo. Ndiye ndimafuna ndiwakumbutsa Malawi kuti pa nthawi imene tikukhalamo mdziko muno, imene chauta watipatsa kuti tikhalemo, tikuyenera kudziwa kuti kodi chofunika kwambiri padakali panopa kuti dziko lathu tikwanitse kukhala ndi dziko limene tikulikhumba, limene aliyense akulilakalaka. Chofunika kwambiri ndi chani? Tikufunika kukhala ndi mtendere mdziko muno. Tikufunika kukhala ndi magetsi okwanira. Tikufunika kukhala ndi mafakitali amene adzagwiritsa ntchito magetsi amene wawa. Kuti mafakitali abwere, tikufuna magetsi okwanira. Ndi ja $350 million yabwera kuti aonjezereso kumanga mpatamanga. Ndiye kuti meneyo ndi station yopangira magetsi anyuwani. Mwandimvetsa kaya? Tikabweretsa magetsi amenewa pakufunika mafakitali oti azipanga zinthu kuchoka ku zimene ife tikulima. Mwandimvetsa? Mafakitali amenewa ndi aja akubweretsa ku Magwero Industrial Park. Mwandimvetsa? Mafakitali amenewa ndi amene achepetse pa Chingereza amati unemployment, kusowa ntchito kwa achinyamata. Mafakitali ndi amenewa. Nkhani tukamba ya achinyamatayi, mungoganizira Malawi kuti chaka chilichonse ndi achinyamata angati amene akupanga graduate kuma university athu kuchoka 1994 kufika lero. Ndimamva dzulo nduna ya za umoyo Mayi Chiponda akunena kuti kuchoka 2020 kufika lero talemba anthu antchito za umoyo opitirira 28,000. Ena oti adamaliza skulu yawo 2011-2012 anali asanalembedwe ntchito lero. Ndiwe munthu wa za umoyo sungakagwire ntchito mbanki. Pali ntchito zina ngati lawyer, mwina maloya akhoza makalowa mbanki, koma munthu wa za umoyo ukagwire ntchito mbanki. Munthu wa za umoyo dora mukampeze basa ali pamunda akuyendetsa tractor, ndi kuti pena pake sizikuyenda. Mwandimvetsa? So pali zinthu zingapo zofunikira tikhalenso ndi misewu yapamwamba iwiri yolingana ndi chiwerengero cha anthu a mdziko munomo. Magalimoto mmene achulukira, magalimoto aja afuna mafuta aja akufunika kuti mafakitali aja akapukusa
titenge zimene zija tikagulitse kunja kumene kuja sitikabwera ndi makwacha ayi. Zimenezo ndiye zofunika mdziko munomo. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi mukamamva nthawi ya kampeni ino mukamamva anthuwa pali zinthu ziwiri, pa Chingereza amati believability. Kodi zimene akuyankhula enawa ndi zimene iwo akakhala pa mpando amachita zikufanana? Kodi zimene akuyankhula enawa ndi mmene alili pa mpandomu akupangadi kapena sakupanga? Chifukwa pali kusiyana. Amene ali pa mpando lero sanakhaleko pa mpando wake. Ena amene afuna kubwera pa mpando adakhalapo maudindo akuluakulu amphamvu mdziko muno kumbuyo. Kodi ankapanga zimene akuyankhulazi? Yankho limene nomwekhadi. Kodi ena amene afuna kukhala pa mpando koma adakhalaponso. Kodi zimene ankapanga ndi zoyankha zofunika zija zinkayankha zofunika zija ndafotokoza zija? Kodi ankalemba ntchito anthu? Kodi ankabweretsa magetsi ankaongezera magetsi kolingana ndi mmene chiwerengero chimakwerera? Muona kuti ansala muyipeze. Chimene chichi ndiye chilungamo chimene tikuyenera kugwiritsa ntchito. Ngati anthu akutidwa chifukwa cha chilungamo chimenecho. Koma chifukwa cha nthawi ndimafuna ndiyambe kufotokoza kuti mundilole kumapeto kumene kundiwerenge vesi. Chabwino. Mateyu 13 verse 24 mpaka na 30 kumapeto 31. Yesu anawauza fanizo lina kuti ufumu wakumwamba umafanana ndi munthu amene anafesa mbewu zabwino m'munda mwake. Koma aliyense akugona usiku mdani wake anabwera ndi kufesa namsongole pakati pa tirigu ndipo anachoka. Pamene tirigu anamera ndi kutulutsa ngala, namsongole anameranso. Antchito ake anabwera kwa iye ndikuti, Bwana, kodi simunafese mbewu yabwino m'munda mwanu? Nanga namsongole wachokera kuti? Iye anawayankha kuti, ndi ndani amene anachita izi? Antchito anamufunsa iye kuti, kodi mukufuna kuti tipite tikazule? Iye anakana nati, ayi, chifukwa pamene mukuzula namsongole mwina inu mungazulire pamodzi ndi tirigu. Zisiyeni zikulire limodzi. Ndipo kumapeto kwa adati tidzaona kukolola. Vesi limene likundikumbutsa zimene zikuchitika mdziko muno lero. Koma ndimafuna ndiyakumbutse Amalawi kuti makolo awo ana amene 31,000 amene lero akukwanitsa kupita ku university olomutapanga phokoso bwanji kwa iwo namsongole akumudziwa ndipo tirigu akumudziwa. Ana onso akudziwa kuti tirigu ndi uyu ndipo namsongole ndi uyu. Kwa makolo wawo, abale awo, ana 28,000 amene adamaliza sukulu zawo kalekale, anamwino, azafamase, madokotala, amene kuchokera mchaka cha 2020 kufika lero alembedwa ntchito, akudziwa iwowo kuti namsongole ndi uyu, tirigu ndi uyu. Aliyense amene walandira ngongole mosaonera mtundu, mosaona chigawo chimene akuchokera, ndipo business zawo ndi miyoyo yawo zikusintha. Nifi. Amene alandira fetereza kuchoka kunifu wanthirira, amene analandira fetereza kuchokera kunifu wa ulimi wa nthawi ya mvula uja, ndipo apindula nkukabweza nkuona phindu. Alimi amene analima foja kaya ndi soya kaya ndi ntedza agulitsa nkupanga phindu. Kwa iwowo akudziwa
kuti nansongole ndi uyu ndipo tirigu ndi uyu. Amayi ndi abambo amene chifukwa cha kuzimazima kwa magetsi samapanga mabizinesi nkumapanga phindu kaya ndi mtawuni kaya ndi kumadera akumidzi, achinyamata amene amapanga mabizinesi otcherera, atsikana amene amapanga mabizinesi amasaluni, amene samapanga business tsiku la thunthu magetsi kulibe nthawi imene ijayo kumazima magetsi 12 hours the whole day. Adzigayo amene lero akupanga business nkumapanga ndalama chifukwa choti magetsi alipo okwanira, magetsi akunkana apitapita kumadera akumidzi. Iwo aja akudziwa kuti uyu ndi nansongole, uyu ndi tirigu. Aphunzitsi amene akhala zaka 12 osakwezedwa pa ntchito akudziwa kuti nansongole ndi uyu, uyu ndi tirigu. Aphunzitsi amene adamaliza training yawo ya uphunzitsi koma nkukhala zaka za nkhaninkhani osalembedwa, amene aja akudziwa kuti nansongole ndi uyu, uyu ndi tirigu. Ndipo pomalizira ndimafuna ndinene kuti olomunda utawirira bwanji, amene amadziwa kuti popalira ndipalire izi ndidule chimangachi ndisadule ndi mwini munda. Mwini munda ameneyo ali kumadera akumidziko. Mwini munda amenewa ndi amene ndimatchulaja, amene akudziwa kuti iyi ndiye mphukira imene tikufuna. Anu akamagalimoto amene amati mtauni kaya kumaone kuno kublanta kudamangidwa nsewu kandi kuti kumanga lero mawa ma potholes ndikuti tsiku ndi tsiku pakungotha mwezi anthu akakonzetsanso kumasula ma ball joints chani ndalama za nkhaninkhani kumalowa kumene kuchako. Amene aja akudziwa kuti uyu ndi nansongole, uyu ndiye tirigu. Kumadera akumidzi amayi amene mitunda yawo yachepetsedwa tsopano, kumadera kumene kudzera ku CDF mabridge amangidwa, zipatala amayi sakuyenda mitunda itali kupita ku skero, amanga zipatala zambirimbiri m'madera akumidzi. Mabloko a sukulu ana ambirimbiri achoka pa mtengo ndi kukalonso kalasi za nyuwani chifukwa cha kukwezedwa kwa CDF. Mabridge amangidwa, zinthu zambirimbiri zimene zikuchitika kumadera akumidziko. Ngakhale aphungu amene a nyumba ya malamulo aliyense amene ali ku nyumba ya malamulo zaka 5-6 zimene zizi akhoza kuvomereza kuti palibe president amene adalemekeza aphungu aku nyumba ya malamulo ndi kuwapatsa ndalama za nkhaninkhani ngati zimene alandira ulendo uno 220 million. Aphungu ngakhale otsutsa akudziwa kuti uyu ndi nansongole, uyu ndi tirigu. Pa 16 September 2025 ndi tsiku limene tikazule mbewu zathu, ndi tsiku limene tikalekanitse nansongole kumuyika uku kumuthira moto, tirigu kukolola kumapita naye kunyumba. Yathokoza kwambiri mpika sana. Nthawi yathu yatha koma ndifuna ndilapase Mr. 1 minute amalize program ndiwo. Mr. Mvula tidzakupasani mpata wiki yamawa koma ndifuna ndapase mpata Mr. 1 minute jambo. Mambo kondera. Yes ndikukondera. Nanga ene mundu siya bwanyi. Muze akhala kwambiri. Ndeje buno nthawi yakasakula mwigawe awa 1 minute awas 1 minute. Tibanga yoje. Chabwino. Ndapeleka 1 minute. Munde maneneyo. Chabwino ndikumanana. Echibiro obe. Sakumaliza kwaje. Pankani 1 minute. Zonse meta kambana siku lero. 1 minute chabe. Amalawi tisidikire chimodzi. Poyamba zambiri zizinenedwa ndipo kampeni tingoti yayamba. Aino kuti official tiyamba next week pa 14. Koma kampeni yayamba. Tiona zambiri, tiva zambiri. Ni nansongole ntirigu onene na Kevin. Ifeyo eyes on the ball. Chifukwa tikachita masewera 6 September we either break or make it this country. Osapetira. Ikakhala nkhani ya zitukuko ndanena kale kuti zotsinasina ulo nthupi zimakhalamo. Koma zoti neyo substantially na ukabwino ndikagwira ntchito. Totsinasina tilipo ntambira Malawi. Koma ikakhala nkhani ya substance we are making progress. Yes. Let's not change this progress. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mvula mafuna Ine ningora mphabu kuti malipatine kuti jana. ine ningora mbisa mawala kutamba kale ya mademo iyi ayika pa aisa achita bwino. Tingwa apempha kuti apitirize kukambirana kuti the way to go is not mademo.
ino muri ndizipana DPP pitani pa ground katipuleni palibe mtu okulesana zote zipanga confuse ana bembe maeso kolo mwinaso tizisokoneza anthu a business mumatown anthu akuvutika kale to find the little money zimene akumapeza on a daily basis saso akuti mundu awasokoneze and mademo ahayara ngosafuna kuwapanga encourage because there must be cause why we want to demonstrate. Yes. The constitutional right, come also right here you say it is on the responsibility. Tizi kalandi kuona kuti bwanji. President urendo anapanga awo maurendo anapanga ndizimene chita masiku adusawa zabwino zantengwa patali kwambiri. Sina chure nsewako makanjira ndizoona nsewako makanjira wakhala uli campaign road tawa ita atwaja makande kawo koma ndikupira kuti development imene yachitika ndiyo gwira mtima kwambiri yonena kuti zitheka basi sikuti zilepereke yayi pali ma development ena ambiri mpatapanga gorge ndalama za ku World Bank zimene zabwera zimene zoti sitinazikambe koma ndikupira kuti ndi chinthu chabwino chonena kuti dziko liyamike kuti yayi anda chakwera zinthu zikuteka ngakhale tinapanga cartel ECF ija koma zinthu zikuyendabe zikhalabe momwe tilipo ndikuti it means we are still on track popanga zinthu zambiri zimene tinakuchita chimene tingapepe nyonena kuti tisakhale distracted ntchito yazipani ndikukapanga kampeni kuti akuvotereni anthu ntchito yazipani sikupanga create chaos or kumapanga create zomenyana zomakhala ndizikwanje ena kumapanga hayala anthu mukankhape uje mpake uje zimene zisizabwino we condemn violence from anybody koma tisakapange revenge kuti poti anati kutumulira munthu wathu ifeso tikapange zakuti ndikuti game yosiyita kwa awaso akweraso tikapange chani tikapange revenge ndikuti siziteka zikoma kwambiri. Ndathokoza kwambiri Mr. Mvula ndifuna nthokoza kwambiri kuti munabwera Mr. Kasakula tithokoza kwambiri zikomo maso Mr. Mvula takuyamikirani mwa Thank you very much. zikomo tithokoza Mr. Kevin Pegasambo munabwera Kasakula lero zikomo kwambiri ndathokoza kwambiri pamenepa tasiriza program yathu ya lero ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC ndikuthokozeni munali pamenepo kutsatira kumvera program iyi pa MBC Radio 1 komanso pa television ndina Blessings Kanache mwakomanonse.